Já, góður hlustandur, velkomin í þetta, þennan skrýtna þátt rauða borðið, það sem ekki sést neitt rautt borð lengur núna, því að nú komið samgöngubann og nú verður þátturinn í gegnum fjarfundabúnað og þannig mun hann líklega verða svo lengi sem að samkomubann mun vara og meðan að koronaveiran liggur eins og mara yfir samfélaginu. En við ætlum að reyna að halda áfram samfélagsumræðinu vegna þess að við teljum að vera mjög mikilvægt. Það er stundum sagt að þegar það stríða þá sannleikurinn fyrsta fórnarlambið og svo lýðræðið. Þannig það mjög mikilvægt að við höldum upp í virkri samfélagsumræðu á þessum tímum. Það enn mikilvægara heldur en þegar allt í lagi. En í þáttunni í kvöld eru komnir mjög góðu gestir. Það Þuríður Harpa Sigurðardóttir sem er formaður Öryrkjabandalagsins. Það Aðalsteinn Árni Baldursson sem er formaður Framsýnar á Húsavík, verkalýðsfélagsins þar. Og Ragnar Þór Ingólfsson sem er formaður VR. Ég ætla að byrja á því að spyrja þig, Þuríður Harpa. Koronavírusin sjálfur og veikin sem á honum fylgir hann er ekki bara það ekki bara efnahags ástandið sem er ógn við félaga í Öryrkjabandalaginu heldur er sjúkdómurinn sjálfur líklegri til þess að geta valdið ykkur skaða, þannig að það óttin við sjúkdóminn sjálfan sem að bætist ofan á óttan við raunverulega afkomu ykkar í framtíðinni. Já, það er rétt. Jú, það er alveg rétt og fólk er bara mjög hrætt sína heilsu og sjálft sig og margir í dag eru komnir sjálfskipaða sóttkví og fara ekkit út úr húsi, þannig að ég held að það sé alveg raunverulegur ótti sem fólk eru að takast á við og kvíði, það menn eru hrættir við þetta að smitast af einhverjum eða af einhverju, koma við eitthvað sem er smitað og þá er jafnvel út um þá, þannig að fólk eru þetta bara hrætt. Já, en þessi einangrun að hún er náttúrulega hefur áhrif, félagslega einangrun, það má búast við því að það ástand verið verra á fólki þegar á líður, en það er líka þannig er það ekki að það getur verið bara einfallega dýrara að loka sér svona af. Jú, það getur verið það. Þú þarft að, sko, það fólk sem að er að nýta sér til dæmis verslanar á netinu og heimsendinga þjónustu, það bæði fyrir matvöru eða nauðsynjavöru og svo líf, það er bara of dýrt. Það er dýr þjónusta og örgulífeyrisþegar upp til hópa hafa bara ekkert efni á þeirri þjónustu. Þetta er búið að vera, hvað þau segja, þetta hefur verið mjög erfitt fyrir þennan hóp að þegar það lokar hjálparsamtökum og matarúthlutunum og svo leiðis, menn fólk var mjög ráðvillt með þetta uppalega að það hafa búið að missa hvað þau segja, fæðuöflunina, fólk er að draga fram lífi á opaslega lágum örgulífeyrir og fyrir marga er eina leiðin til þess að lifa af mánuðin, það er að geta treyst á einhvers konar hjálpar aðstoð sem eins auðmingja, bara auðmingja og hvað nú er að þurfa, við skulum setja fólki þá stöðu. En þegar þú varst á laugardaginn að hlusta á kynningu ráðherranna á aðgerðum stjórnvalda til þess að mæta fyrir kreppu sem að fylgir koronavírusnum. Varstu þá að bíða eftir því að það er þið minnst á örkja? Já, ég var nú kannski að bíða eftir því að það er þið sko, viðkvæmustu hóparnir í samfélaginu er þið eignin ávarpaðir og tala til þeirra og ég, svona, þegar menn er að tala um það að hérna þurfa að tryggja fólki framfærslu sem hefur haft 400 krónur að minna að það verði ekki verið að skerða þá hópa, að þá hugsa maður auðvitað til hópsin sem að er á helmingi lægri framfærslu og það er engin að tala um að tryggja því fólki eðlilega réttmæta framfærslu sem er náttúrulega eiginlega, þarna sjáum við bara viðurkenningu stjórnvalda á því hvað þarf til að lifa af. Það er bara alveg ljóst. Í þess að aðgerðunum til þess að draga úr atvinnuleysi að þá er tryggt raunverulega að engi fari undir 400.000 krónur en já, margt af ykkar fólki er í hvað í 230-240. Já, það er örgu lífeyrisþegi bara er kringum 250 núna og síðan er tekin af skattur þannig að fólk er á lægri launum eða lægri örgu lífeyrisþegi. Og býstu við aðgerðum
sem að verður sérstaklega beint að því að bæta eitthvað stöðu. Býstu við því? Ég náttúrulega búin að bíða eftir því að eitthvað verði gert í daldið í síðan ég kom til starfa sem formaður Öryrkjabandalagsins og ég hérna talaði nú lengi vel það að stjórnvöld og brýndaði til þess að hafa mannúð í hérna að leiðarljósi sínum verkum og mér finnst aldrei skelfilegt að horfa upp á það núna að það þurfi beinlegis alheims faraldur sem leggst sko alveg jafnt á ríku og meira allavega upphafi á ríkveldin að fáta okkur til að ríkin vakna til umhugsunum það sem að raunverulega skiptir máli sem eru auðvitað fólki sem byggir landið og býr í landinu fólki sem starfskrafturinn og neytandinn og við höfum í þessu ljósi séð bara að forsvarsmenn stíga fram og tala til fólksins og tala að nú sé tími til að fara að æfa mennskuna og kannski er það góða að stjórnvöld, ríkt fólk, atvinnurekendur stígi niður til fólksins og æfi mennskuna. Kannski er það það sem kemur út úr þessu og ég vona það. En allavega finnst mér að það sé löngur tímabært að stjórnvöld láti af þeirri refsi stefnu sem að öryrkja hafa mátt búa við í undanfarna áratuga minnstakosti og hérna, menn fari nú að skoða þakkuðskerðingarnar og hækka öryrkjulífeyrir. Það bara verður að gerast. En Aðalsteinn, þú ert á Húsavík og COVID-19 kom þar ja, með mjög dramatískum og sorglegum hætti inn í eitthvað bæjarfélag. Já, það, hérna, það má segja það vegna þess að við hefur verið svo heppin að hér hefur verið svona nokkuð svona eins og maður segir eins og það er kannski vitlust að segja svona náttúrulega verulega svona til hreint svæði en svo koma náttúrulega eins og það er og ég hef nú stuttar reyndar að menni að stoppa þennan ferðamannaströfum landið en ég heyrist ekki vera vilji til þess en menn eru hér allir að passa sig og svo kemur hér ferðabókinn á svæði sem kemur náttúrulega úr Keflavík og búin að ferðast landið og gista og til dæmis hér upp í Mjóasveit og það fer alltaf hliðina og nú til dæmis í sóttbyrð 20 heilbrigðis starfsmenn, sjúkrabílstjórar, læknar, hjúkrunarfólk og hjúkrunarfræðingar og þetta er bara veldur óöryggi í sjálfum sig hjá öðrum þegar svona gerist og hérna og er bara, já, þetta er högg og hefur haft áhrif og fólk gerir. En sem betur fyrir hefur nú svona, hefur ekki orðið mikið marfið þetta hérna öðru leiti nema núna, það voru fréttir að því núna hér sveitirnar, eins og í Mjóasveit þar sem að menn hérna voru að greinast og þar voru og var sveitarstjórinn í ágætli létt í kvöld eða það var í vintali þar sem hann að tala að þeir alltaf bregðast við og ég veit að þeir munu gera það og það munu og eru allir hér á tánum en vissulega var þetta mikið högg. En lamar þetta ykkar heilbrigðisþjónustu að missa 20 starfsmenn? Það er alveg ljóst að þetta er högg sko og það er sko að maður verður bara ekkert veikur á þessum tíma því að það er náttúrulega okkar fremsta fólk sem að verður veikt og þetta er högg, það er bara ekkert að neyta því og hérna og sem betur er eftir síðustu fréttum þá hafa þessi einstaklingar ekki verið að veikjast eftir því sem best veit þannig að ég vona að þeir mæti bara hress og kátt eftir viku en núna sér maður að þessu bara hver dagur er hvað er mikið að segja og ég get alveg sagt ykkur að þegar Gunnar hindi mig á hann og bað með að vera í þessum þætti að ég var nú bara brunaði sögur í gær með sonminn í gær sem þurftu aðgerða að halda og honum var hleypt í gegn í morgun í morgun og síðan var bara að loka og næstu tveir mánuðinni bara búið að loka þar og þannig að þetta er náttúrulega að hafa gríðarlega áhrif á okkur, bara alls þar. Það er náttúrulega samfélag út alla Evrópu er einfallega að loka. Það er bara að vera að loka Evrópu og mörgum borgum og fylkjum Bandaríkjanna. Já, það er búið að vera náttúrulega að loka út allan heim og svo líka annað sem er náttúrulega eðlilega í sjálfum sér. Nú er ekkert sko, ég er búin að vera mikið í aðstoð undir þarna daga og það er langi vinnudagar hjá okkur í verkalýðshreyfingunni að sinna einstaklingum og fyrirtækjum, það er mjög mikið það fyrirtæki og ég er mjög ánægð með það, fyrirtækin hér á okkar svæði, mörg í ferðarþjónustu og það er staða mjög slæm, það er mjög mikið hringt og vera að byrja svona leiðbeiningar í þessu og hérna það sem er náttúrulega, það er stóra máli en það sem er slæmt og ég heyrði í gær þegar Víði var að tala að menn ætti að hvíla sig eitt klukkutíma og tala ekki veiruna en
en ég finna bara þegar ég að heimsækja að vera að tala í sambandi fólk og það þó maður að tala einhver aðra hluti þá bara strax fara að tala verum þannig að þetta liggur rosalega eðlilega þungt á okkur en einhvern veginn þurfum við samt að hugsa um eitthvað annað heldur en þess að veiru það svo margt annað sem við getum talað og hugsað og rætt við okkar félaga og hvað sem það makaða börn að reyna að tala með eitthvað annað líka ekki bara svo veiru Og ég ætla einmitt að tala við Ragnar eitthvað skemmtilegra sem eru efnahagsaðgerðir til þess að mæta sem að margir telja vera sko dýfstu kreppu ja, síðan á fjórða áratugum sem að Vesturlöndir eru bara ganga inn í. Á laugardaginn þegar ráðherrarnir stóðu upp í Hörpu og kynntu sínar aðgerðir að þá hittist miðstjórn Alþýðusambandsins og setti fram raunverulega kröfu launafólks. Getur þú útskýrt svona tiltölulega á einfaldan máta hver er munurinn á þessum annars vegar kröfum Alþýðusambandsins og því sem að ríkisstjórnin lagði fram? Ragnar. Já, í grófum dráttum var það þannig, þetta hafði þessast ákveðin aðdraganda eins og aðastitt kemur inn á að þá höfum við verið að vinna mjög mikið svona, ég veit ekki hvort að maður að nota orðalagið bak við tjöldin, heldur vera að reyna að tryggja hagsmunni okkar félagsmanna, almennings og heimilanna í þessum aðgerðapökkum ríkisstjórnan, tryggja það að heimili verði ekki skilin eftir enn eina ferðina og við vorum sérst, í góðri trúum ef við værum búin að ná til dæmis lágmarkstekjutryggingunni tölvert ofar heldur en hún var þar að segja fyrst í 450.000 og vonuðust til þess að hægt væri að tryggja fólki með 500 krónir í laun 100% afkomutryggingu. En þetta var skorið niður í 400.000 og það voru vissulega mjög mikil vonbrigði og það okkar matir það að það muni auka verulega á atvinnuleysi, þar að segja að það verða fleiri sem að treysta sér ekki í þessi úrræði eða hlutast þess úrræði stjórnvalda, þar sem að fólk með 450 krónur á mánuði í laun það munar hvert þúsundkall alveg svo hjá örkjum og bara öllum sem eru undir þessum tekjumörkum og ef við erum að horfa til dæmis að það að einstaklingu með 445.000 er skertur 45.000 krónur þetta bara meiri hátta mál síðan í öllu þessum aðgerðapakka sem að fyrst og fremst snýr að því að opna fyrir fjármálakerfið, lækka bindiskyldu, þannig að fjármálakerfið getur leikið sem með uppbyndið 350 miljarda til þess að lána út og hluta því að síðan með ríkisábyrð, einhver brúalán, það virðist vera allt mjög óljóst og þannig verið að treysta aðilum fyrir gríðalegum fjármunum skattgreðenda og í ábyrð skattgreðenda, þannig verið að treysta aðilum til þess að losa okkur úr þessari niðursveiflu aðilum sem að hefur ekki verið treystandi hingað til og eins og ég segi að þegar við erum að súmera þetta svolítið upp þessi eingreiðsla á barnabótum sem að skerðist síðan nokkur hratt og þá þetta mjög lág upphæð sem að verið er að setja í til þess að tryggja fólkið og heimilin versus fyrirtæki ég ekki að gera lítið úr því að við þurfum að það mjög mikilvægt að halda ráðningasambandi milli fólks og fyrirtækja, bæði fyrir fyrirtækjun og fyrir fólki líka. Og sérstaklega þegar kemur að því að reyna að vinna okkur síðan út úr þessu. En það sem að vantar algjörlega í þetta er til dæmis það að við hefum vilja sjá þetta lágmark hærra fyrir það fyrsta. Og síðan líka vantar aðgerðir eins og er snúa til dæmis að verðtryggingunni, verðtryggðum húsnæðislánum, að þarna verður einfaldlega að koma til einhver frysting. Við getum ekki leift þess að viðgangast einaferðinni enn, að það kom hér djúp niðursveifla, gengi fara á flot sem allt bendir til að gerist og þá svo láta heimilin með verðtryggðarskuldur taka skellin. Við höfum síðan verið að reyna að vinna með leigufélögum sem hafa verið og munu bjóða upp á lækkun leigu tímabundið í 3-6 mánuði fólki á kostnaða lausu en það þarf að greiða það tilbaka yfir eitthvað tímabil bankarnir og lífeyrissjóðir eru búnir að bjóða fólki í greiðslu hlé en þetta eru allt úrræði sem að eiga að vera til staðar
alltaf, vegna þess að fólk er alltaf að veikjast, fólk er að lenda í áföllum og fólk er að missa vinnuna alla daga, allan ársins hring. Og þetta eru einmitt þau úrræði sem eru bara yfirleitt til staðar hjá siðmenntaðari ríkjum heldur en Íslandi sem að fjármálastofnanir vinna með fólki en ekki móti því. Og þannig að það er í þessum pakka er allt of lítið gert fyrir fólkið og heimilin. Og þarna verið að spila að mínum mati rússneska rúllettu með heimilin enn eina ferðina. Vitandi það til dæmis að við höfum verið í góðu sambandi við stjórnendur stórmarkaða og maturverslana. Og við erum að sjá alveg svakalega tölur í pípunum. Við erum að sjá bara heilsalar hækka þetta frá 3 upp í 7%. Síðan erum við að sjá, eins og til dæmis hjá högum sem eru að flytja mikið inn af fersku grænmeti, þar erum við að sjá hækkanir upp á 50, 60, 70 upp í 110% og þá er gengisveikingin ekki einu sinni komin inn í þetta. Og þar eru skilaboðin erlendis frá að við getum allt eins búið okkur undir það að það verði sett útflutningsbann á fersku grænmeti hjá birgjum, erlendu birgjum. Mögulega. En nú þurfum við að gera örstutt hlé og svo höldum við áfram. Já, mér eru Sigríður Harpa Sigurðardóttir, formaður Öryrkjabandalagsins, Aðalsteinn Árni Baldursson, formaður Framsýnar á Húsavík og Ragnar Þór Ingólfsson formaði að þær. Þú varst að tala svona fjármála kerfið, hvernig það hversu mikið hluti af stuðningi stjórnvalda er umvel að beint í gegnum fjármála kerfið og þú tókst nú mikið þátt í því að gagnrýna viðbrögð stjórnvalda eftir hrunið 2008. Ragnar, og ekki síst svona framgang fjármálakerfisins gagnvart fjölskyldunum í landinu, hvernig fólk, heimilin voru tekin af fólki. Hvað segirðu bara almennt það að fela svona stórar aðgerðir bankakerfinu og fjármálakerfinu? Það eru 350 milljarar sem komu í gegnum aðgerðir Seðlabankans og svo raunverulega bæti ríkisstjórnin við það 35 milljörðum í bankaábyrgð og svo einhverjum fleiri aðgerðum sem að þannig það er bankakerfi sjálft, það er fjármálakerfi sjálft sem á eiginlega greiða úr vanda og velja út lífvænleg fyrirtæki og raunverulega það er bankakerfi sem á að passa það að við komumst í gegnum kreppuna. Hvernig slær það þig sem svona gamals gagnrýnanda á þetta kerfi? Þetta slær mig ekki vel. Ef við tölum bara út frá reynslinni sem við höfum að því að láta fjármálakerfið leysa sjálft málin, að þá er reynslan afskaplega slæm. Við sáum hvað gerðist hjá fólki sem var með bílalán, húsnæðislán, smærri og rauninni lífvænleg fyrirtæki sem voru bara hirta fólki. Hvað gerðist varðandi gengislánin, hvernig bankarnir tóku stöðu gegn samfélaginu gegnum gjaldmiðlasamninga. Við höfum lært alveg heilmikið af hruninu og þá fyrsta fremsturinn í hvernig í sjálfum sér óstjórnleg græðki fjármálakerfisins einhvern veginn fekk að vaða hér uppi á skítugum skónum og leggja heilt samfélag í rúst með í sjálfum sér tjóni sem að verður aldrei metið til fjár. Og það er fátt sem bendir til þess að hlutinir hafi raunverulega breyst. Við erum að sjá alls konar snúninga tekna á húsnæðisfélögum sem hafa verið einhvers konar uppbyggingu þar sem menn er að taka snúninga og heyrða til sem 20 milljóna. Við erum að sjá til dæmis það sem gerist upp á Akarnesi. Þar koma menn með einhverja lögfræðistofu sem eitthvað lepp og kaupa tvær blokkir og henda öllu sem búa þar út þess að geta tekið 200-300 milljónir í snúning. Og svona, það er ekkit sem að bendi til þess að nokkuð hafi breyst varðandi siðferðið og
annað inn í fjármálakerfinu sem að gefur manni tiltrú á það að, að þessu stofnun verði treyst til þess að leysa úr fyrirsjáanlegri niðursveiflu sem að, hérna, er framundan. Þannig að eina sem við getum í sjálfu sem gert sem samfélag er að láta svona okkar að okkur kveða í næstu kosningum með okkar atkvæði vegna þess að ríkisstjórnin verðist vera að fara einmitt á leið sem maður vonaðist að er ekki farin og sömuleiðis á að skilja hér heimilinn eftir í mikilli óvissu einmitt með því að frista ekki til dæmis vísitölu og fara í frekari aðgerðu til þess að koma til mótsvið á sem að sárast þurfa á því að halda. Þannig að ef að þetta súmerar upp álit mitt á fjármálakerfinu þá held ég að það fer nú ekki að milli mála hvað það er. En nú er kannski þeim orkum sem við þurfum að ákveða aðgerðir og sjóða saman þess að pakka. Marti í pakka ríkisstjórnarinnar ber svolítið merki þess sem að var verið að ræða á heimsvísu kannski fyrir 2 eða 3 vikum. Það sem hefur verið að gerast undanfarna daga eru raunverulega miklu róttækari aðgerðir þar sem að heilu samfélögin eru raunverulega bara að loka öll. Til þess munurinn á dönsku aðgerðunum og þeim íslensku að dönsku aðgerðina snúast það að borga fólki laun til þess að mæta ekki vinna. Það meðan að íslensku aðgerðunar eru svona eins og að sé væntingur að sé hægt að halda atvinnulífinu og einhver leiti gangandi í gegnum þetta. Núna í kvöld voru að koma samkomubann í Hollandi til 1. júni sem að bendi til þess að það er bara að loka Hollandi í 3 mánuði. Og aðgerðnar í Danmörku, þær eru líka það að það er bara að loka Danmörku raunverulega í 3 mánuði, það er bara að setja allt á frost. Það er hérna fólkinu borguð laun til þess að hérna, lifa af, en allar hérna, greiðslur á leigu, afborgunum og öðru slíku, sérst fjármálakerfi sjálft, er eiginlega frist. Getur verið að stjórnvöld og verkalýðshreyfingin kannski líka til sem að reynir að hafa áhrif á stjórnvöld þurfum við kannski bara að endurskoða svona grundvallar hugsunina á bakvið aðgerðirnar. Grípi boltana. Það er öllum ljóst að þessar aðgerðir eru mjög fyrirtækja miðaðar og ef við tökum bara til dæmis Danmörku, þar eru til dæmis þessi launatrygging, hún er hærri heldur en hérna heima, hún er 460.000 ef ég reknaði þetta út frá gengi dollars og það er líka mjög ódýrara að lifa. Þannig að það er svona meira hugsað fólkið svona í fljótu bara þar en það eru rosalega fyrirtækja með þar og þetta er þá líka spurning, getum við treyst fyrirtækjunum? Getum við treyst þeim til þess að sjá alfarið það að ráðstafa því sem metti skiptana á sanngjarnan máta og sömuleiðis fjármálakerfinu getum við treyst þessu kerfi sem að hefur sýnt það svo grímulaust að menn eru tilbúinu til þess að nána skera hvað sem er fyrir gróðan að ég held bara ekki því miður og til dæmis eitt vitnisspurður var nú bara að koma í fréttum í dag það sem að bankar og lífeyrissjóðir okkar sem að við fólkið eigum og eru stæðstu eigendur fyrirtækjana líka að þar sem sagt ætla þeir að veita fyrirtækjum greiðslufrest í alltaf 6 mánuði á meðan fólki verður veittur möguleikja greiðslufresti í alltaf 3. Það er eitthvað með allt sem að kemur það hallar alltaf á fólki. Og þess vegna þurfum við í verkalýðshreyfingunni að standa núna í lappirnar og bara samfélagið allt, standa í lappirnar með það að það verði aðgerðir eins og frysting og vísitölu til verðtryggingar og ýmislegt annað, það verði farið í raunverulegar aðgerðir sem að munu þó allafa komi í veg fyrir að hér verði þúsundum heimila fórnað enn eina ferðina í enn einni niðursveiflu. Hvernig lítur þetta við þér, Aðalsteinn, því að það er nú oft þannig að verkalýðsforystan út á landi er í meiri návígi við fyrirtækin. Treystir þú fyrirtækjunum til þess að annars vegar bankakerfinu til þess að velja lífvænleg fyrirtæki og síðan fyrirtækjunum til þess að deila raunverulega gæðanum út til almennings? Þetta er nú stór spurning, en hins vegar er það þannig, ég hins vegar hef ákveðið að fara sko, horfa þannig á þetta að
Ég ætla ekki að fara að telja að tala niður það sem menn að gera. Mér dettur það ekki í hug. Þetta eru erfiðir tímar. Þetta eru erfiðar ákvarðanir sem að núverandi ríkisstjórn þarf að takast á við og þeir sem eru að veldust til þeirra starfa eru í þessu og hérna þessu hlutverki dag. Þetta er ekkert ég vil meina það að stjórnvöld sé að í sjálfu sér að reyna að gera sitt besta þar að segja. Þetta eru skref. Það er sko það versta sem getur komið fyrir almenna félagsmenn verkalýðshreyfingarinnar er að missa vinnuna. Og þess vegna skil ég það mjög vel að ríkisstjórnin sé að reyna að koma til móts við fyrirtækin að reyna að gera eitthvað til sem menn geti haldið áfram hérna úti atvinnustarfsemi. En það er líka þannig að það kemur ekki til greina á hálfu verkalýðshreyfingarinnar að okkar fólk verði skilið eftir með nokkrum hætti. En horfum á þetta sem einhver skref, horfum á þetta þannig að reyna að gera það þannig að fyrirtæki geti lifa og geti haft fólk í vinnu og ég sé bara hvað hlutirnir eru alvarlegir og ég vil meina það að ég persónulega er í góðum tengslum við atvinnulífið og við framsýn höfum frumkvæði því að kalla til hér atvinnurekendur á svæðinu okkar og sveitarfélögin og viljum fá fjármála fyrirtækin að þessu, það alveg rétt hjá þér, það sem gefur þér búin að hérna að ég, mér finnst alltaf hérna hins vegar fjármálastofnanir eru eitthvað svona aukatriði sem að kemur þetta ekki við og mér finnst vond þegar að menn koma til mín og þá er kannski fjármálakerfi búið að meta það hvort að fyrirtækinu er lífvænlega eða ekki, það er svona hvort að það gengur upp ekki. Mér, þetta pirra mig, þetta og þeir hafa verið að koma til mig og vá, ég slapp í gegn, ég er lífvænleg, ég er með lífvænlegt fyrirtæki og ég fæ að lifa og þetta finnst mér vond. En ekki gera lítið úr því að þetta eru erfiðir tímar og við þurfum að komast í gegnum það og það kom alveg rétt hjá góðum hérna baráttu formanni öryrkja hver staðan er hjá þeim. Ég segi líka hjá okkar fólki sem er á lægstu laununum, sem er jafnvel að missa vinnuna með í kringum 300.000 krónur á mánu í laun, að vandi þeirra er mikið og ég vil gera og segja verkalýðshreyfingin að gera allt sem það getur til þess að halda þessum fyrirtækjum hérna gangandi og svo er annar hópur sem að ég á bara eftir að kynna mér aðeins betur hver staðan er hjá, það er þannig að ferðaþjónustan, sem að ég vil meina, það er full ástæðis að rannsaka það, ferðaþjónustan hefur blómstra hér á síðustu árum, en hvar er bufferið eða hvar er þanþoli hjá ferðaþjónustin til þess að takast á þessum vandamál eins og hérna sjávarútvegurinn þurft að gera, þeir eru endalins loðnubrest. Menn hafa verið að taka og hafa skort kolmina og síld og annað og en einhvern veginn virðist hérna ferðaþjónustan vera bara alveg bara ég ætla bara orða það orð sem að nafna það orð sem ég bara geld þar að segja menn virðist ekki vera viðbúnir þessu og þegar ég segi þetta að nú er ferðaþjónustan hefur verið að fá hérna erlend fólk til starfa núna sem að ég sé er í miklu vanda, ég skal taka fram og ég ætla að skoða þetta betur en það er allt land, nýkomið fólk til landsins sem ætla að fara að vinna í ferðaþjónustu í Íslandi, búin að vinna í viku hálfa mánu, ég spyr hver er staða þeirra núna? Hver er staða alla, þetta eru sko hundruðu starfsmanna sem eru konið til landsins, hafa ekki þórað að fara tilbaka, áttu og voru byrjar að vinna, búin að vinna viku, hálfa mánu, þrjár vikur og ég er einmitt með alla að skrifa vinnumálastofnun á erindan morgun því ég er bara með þetta fólk hérna, að ég er nú skrifstofunum minni hérna núna, ég er bara með þetta fólk hérna daglega, það spyr hvað með okkur. Við erum komin hingað, voru búin að ráningasamning og ætlum að fara að vinna, en svo er engin vinna. Við erum sendt heim. Þetta er hér stór hópar á Íslandi sem er strandargrópar. Má ég spyrja aðeins, Steina, því að... Má ég spyrja aðeins? Ég ætla bara að spyrja aðeins, Steina, því sko, hvaða væri, sko, hvaða starfsemi hafi lokað á Húsavík núna? Nú, það er ekki í hvalaskoðun í dag, er það? Nei, það er ekki turistar. Nei, sko, hótelin eru búin að vera í sambandi, það er verið með mjög mikið mörg hóteli hér í kringum Mývatnssveit og í Reykjadalum og hér á Húsavík. Og ferðaþjónustu fyrirtækin er að loka og skella í lás. Hvalaskoðunar fyrirtækin hafa verið að gera það líka og svo er svona algjör vítamínsprauta, hér var nú þessi sjópuð sem hafa nú ekki heimsathygli, að þau voru að loka, þannig að þetta er alltaf loka og önnur almenn þjónust er líka að loka bara í dag og morgun. Þannig að reksturinn er eiginlega farinn undan fyrirtækinum, það er ekki rekstur. Já, það er bara engin rekstur og menn eru bara að róa lífróður og þess að segja það að ég skil það mjög vel að með sé að reyna að bjarga bara störfunum. Þetta er bara graf alvarlegt mál. Því að versta sem getur komið fyrir okkar fólk, það hafa ekki vinnu. Það hafa ekki vinnu eftir að þetta er gengið yfir. Og við erum til dæmis að bregðast við þessum að auka hér greiðslur í sjúkrasjóði
og til dæmis að við ætlum að fara mjög neðala í bara eins og í sumar þegar fólk byrja í orlofs og svo annað. Við erum bara hjálpa fólki að komast uppur og svo við erum hér að leiða alla daga. Ragnar Asakið. Já, það sem ég vildi bara benda á, svo komst inn og aðsteinn að þessi stóri aðgerðapakki í sjálfu sér fagnaðar efni, en sko það sem við vorum að ræða áðan, treysturu fjármálakerfinu til þess að fara með 350 milljarða til þess að spandara hér atvinnulífið, treystu við sömu persónum og leikendum til þess að ráðstafa þessu skynsamlega og með sanngjörnum hætti, það stóra spurningin, auðvitað gerum við okkur öll grein fyrir alvarleika málsins, alveg sama eins og við erum að horfa á gríðalega eftirgjöld í fyrirtækja bæði hvað var á opinber gjöld og skatta og fleira. Og meðan í sjálfustir hefur ríkið ekki sett neina fjármunni í það að koma til móts við fólkið. Þá ekki að, það ekkert sem að benda til þess að fasteigna gjöld verði frist eða einu úrræði sem í gangi, það eru sjálfur sér bara fjármálastofnanir eins og bankar og lífeyrissjóður sem ætla að setja greiðslufrestin ofan á höfuðstólinn og kostar það ekki einustu krónu. Þannig að það er kannski það sem að ég að gagnrýna, ekki það að það sé ekki nóg gert, en það er þá spurning að dreifa þessu þá með einhverju öðrum hætti og vera þá með allavega eftirlit sem að við fólkið í landinu og skattgreiðendur getum tekið sem trúanlegu eftirliti með því hvernig þessum fjármunum og þessum stuðningi verður ástafað inn í atvinnulífið og aðra staði. En Þuríður Harpa, nú verið að tala aðgerðir, ekki bara Ísland heldur út um allan heim, það sem að verði bara að dæla peningum út í kerfið. Það var einsetning held ég eftir Ásgeiri Seðlabankastjóra sem sögðu að bankarnir fengju eins mikið á krónum að getu ís í landið. Nú hafið þið verið að berjast fyrir því að eiga fyrir mat út mánuðin. Hvernig virkar svona umræða á það að það hefur alltaf verið sagt við ykkur að þið fáið ekki, hérna, það er ómúlegt að hækka við ykkur bætunar? Þetta virkar náttúrulega ekki vel á okkur. Maður er náttúrulega búin að hlusta hann og söng stjórnvalda núna í 2 ár, síðan ég kom allavega til Sarfa, að hérna, er aldrei til peninga fyrir að örgja. Hvorki þegar það er góðari eða þegar er eins og núna einhver kreppa ástand og við erum, maður bara horfir á það, nú eru sko í fyrri kreppu 2008 þá völdu og gáttu stjórnvöld bara í 2 áttir, það gáttu tekið utanum enn hóp eins og öryggja og heimilin og ýmislegt fleira sem þau gáttu gert betur og þau gerðu það ekki og nú sjáum við það að fólk situr eftir stórhópur öryggjar og þeir hafa fólk var að koma til okkar bara grátandi núna hérna, af því að hafði eitthvað mat bara, og það var komin 15. mánuðarins. Þetta var fólki sem var búið að treysta á það og búið að læra hennar það. Eina leiðin fyrir það til að lifa af mánuðin, það var að vera einhvers staðar í matargjöfum. Og þetta er náttúrulega algjörlega óþólandi og maður fær þetta mjög áþreifanlega þegar við lendum í því ástandi að hér loki einhverju hjálparstofnir og ég segi bara núna hafa tækifæri, stjórnund aftur tækifæri í hvað átt ætlaði að fara út úr þessari kreppu, þegar má kalla þetta alveg kreppu og ég vona svo sannlega að þau beri gefð til þess að bara að halda utan fólkið og hýfa upp þessa hópa sem að verst standa og viðkomistur eru í þessu samfélagi og hérna, af því að þeir vorum að tala með strákarnir varandi sko að bjarga heimilum og atvinnurekstri og mikilvægt að hafa störf. Við sáum það náttúrulega eftir síðustu kreppu að þar tapaði fólk heimilsinum og það tapaði heilsunni í stórum stíl og við erum ekkert búin að býta nálinum það að öryrkjum fjölgaði og þarna er hópur af fólki sem að misti allt sitt sem að hefur aldrei náð sér. Og ef við erum að fara í gegnum annað svona já, einhvern veginn er hrun, að þá getum við kannski ef að stjórnvöld passa ekki vel upp á heimilin og fólki í landinu, þá sjáum við kannski annar hrun þar sem að fólk veikist bara bóstarlega og hérna kemst ekki aftur til vinnufærni, missi vinnufærni. Drífa Snædal, forseti Alþýðusambandsins var hérna á föstudaginn við Rauðaborgið, þannig að fólk mátti enn hittast og meðal þess sem hún sagði var það að
það væri veik stjórnarandstaða og það væri mjög mikilvægt að væri stjórnarandstaða á svona hættutímum því að við þekkjum það bara úr sögunni að þegar er svona hættutímar að þá hérna, geta stjórnvöld hleyft í gegn alls konar ákvörðunum gegn lítilli andstöðu og hún sagði að verkalýðshreyfingin væri raunverulega stjórnarandstaða gagnvart þessa ríkisstjórn. Hvað segir þú það? Þú ert annað með það. Yeah. Sko, kannski til þess að bæta ofan á það sem Þuríður Harpa var að segja að hann, að sko, það er napurleg staðreynd að það er ennþá hópar og fólk sem er að súpa segið af síðasta hrunni sem var hérna fyrir 12 árum síðan. Og margir og það er ennþá til dæmi það að fólk sé ekki ennþá búið að leysa úr til dæmis vandræðum tengdur hruninu varðandi lánsveð frá hjá foreldrum, varðandi uppgjör skulda við banka og fjármálastofnanir. Ég veit ekki til þess að fólk hafi þurft að setja af sér slíkan dóm, jafnvel fyrir alvarlegustu ofbeldisglæpi, að þurfa að setja undir slíku í þetta langan tíma. Og svo erum við að ganga gegnum aðra niðursveiflu og við getum ekki gert þjóðinni að hún verið skilin enn og aftur eftir í einhverju svaði ef að fjármálakerfinu, bönkunum og atvinnulífinu tekst ekki að spila vel úr þeim fjármunu sem að þeim er treyst fyrir að rásta. Herðu, en þetta, ég ætla að skilja bara spurningun eftir með stjórnarandstöðuna eftir í loftinu. Af hverju? Af því að tíminn er liðin hjá okkur. Það er hérna að vera að veifa mér að við verðum að hætta. En ég býst við að ég fá ykkur öll á setna inn í við rauðaborðið til þess að ræða þetta. Því að hugmyndin kannski er að við verðum að búa til eitthvað vettvanga sem er að ræða önnur sjónarmið heldur að þau sem að koma kannski fram í kastlúsi. Ég held að enn eitt ráðherran hafi verið í kastlúsi kvöld og það er yfirleitt bara stjórnvöld sem að taka yfir alla meginströms umræðu vettvangsi. Við höfum ekki möguleika á því að efna til